sastanak neki ovde, ja sam ustala i rekla sam neko svoje mišljenje i ovde dosta nekih osoba se, to jest, ne, ja sam rekla svoje mišljenje da se ovde dosta osoba šlihta Kristini, zato što znam šta se priča sa strane, on dođe se za sto ovde i onda je, ti si folirant, ali je to slatko, pozitivno, ja, mene boli glava od tih priča, tako da sam rekla svoje mišljenje i tu se neki ljudi nisu složili sa mnom, i ja sam se onako malo iskreno bila razočarala i smorila sam se baš i odlučila da se udaljim od nekih osoba i tu među njima je bila Mina, zato što jednostavno ja sam dosta puta da rekla da nema apsolutno ništa protiv da bilo ko da od mojih bliskih, ajde da kažem, osoba bilo kakav odnos ima s Kristinom, ja sam, čak i ja sam bila bliska sa njom, nego me je malo onako, bilo mi je onako malo glupo i neprijatno da svaki put kada ja hoću da priđem Mini, ona je pored Kristine.